Ntawm no yog xov xwm xws li hnub tim 14 lub 6 hli xyoo 2017, tau muaj ob kwv tij Hmoob nyob rau lub zog Moos Puas, Moos Vias Xais, kheem Huam Phas, tau mus tua pob zeb. Hmoov tsis zoo lub sij hawm thaum tab tom khi cov kej ntawd, ua rau xub nroo cov kej ntawd tau las npawj tawg raug ob kwv tij ntawd, raug tus kwv rau sab me ntsis tau nkag hoo maum yog tus tab tom pw no, ho tus tij laug ces coj los cuag hoo maum tab sis khuv tsis tau, ua rau nws tau tag sim neej lawm. Yog li pab hlub hab tshua kawg ob kwv tij ntawd hmoov tsis zoo txhaj li raug mob li ntawd, pab hlub kawg nkaus li. Yog li peb cov kwv tij Hmoob yuav ua dlaab tsi yuav tau zoo saib, tsam thaum yuav ua yuav tau zoo saib tsam ces ho yuam kev zoo li tej qho no, ces yus yuav pab tsis tau yus tus kheej los pab tsis los lwm tug lawm. Ntawm no nws tab tom pab txug qhov kws ob tug ua yog li cas es txhaj li zoo li no. Mib tsis tau txuas cov hluas li los txuas lawm? Wb txuas cov kws mus ncig lub qhov xwb, ho tsis tau txuas lus rau qhov kws yuav tua li os. Mib tsuas txuas cov ntawd tsis tau ua ke rau kom tua tuaj teg kom tawg tag nrho xwb. Ces txuas laib xwb ces xub twb teg tuaj lawm. Tsis tau laib tag hab, tseem tshuav peb lub hab. Peb lub ntawd puas tag? Peb lub ntawd tsis tag, peb lub ntawd. Peb lub, cov ko ces mej muab txuas ua ke no ne yom? Tag ko ces cov peb txuas ko ces, hab pob zeb ko ces pum cov me me hab cov luj yeej pum tag li hab. Ya tag huv li lawm. Koj nyob ti nkaus los? Kuv nyob kag saum lub pob zeb. Koj nyob ntawd es nws tawg tuaj ces koj cia li ya lawm ne yom? Koj mam tsis sab ces teg ces kuv ko taw nqa hlo sau toj ces kuv nrov kuag rov qab lug ces kuv tsis tas poob lug es ntxeev ntaj ho kuv tsis ntxeev ces kuv teg lug ces kuv zoom dlua na ces tag ncu thiab ces pob zeb poob tig poog xwb ces tau li. Tab sis yog koj poob li ntawd koj mam tsis sab os, yog koj ntxeev laj hab mas yuav sab koj ho. Ntxeev ntaj ces pob zeb tsoo ces hais tias kuv zoo li. Teg nqa hlo ces kuv nqa hlo ces kuv yeej ncu ntsoov ces teg sawv tsees ces kuv nqa hlo ces kuv yeej tsis qaug ne yom, ces kuv ncu ntsoov ces kuv yeej tswj qhov ko ces kuv teg zaum zuag rov qab huv xwb ne ces pob zeb poob tig poog ces tsoo taub hau nrib nrib nrawj nrawj ces muab teg mus thaiv taub hau ces tsoo nrib nrib nrawj nrawj xwb. Ces yawg ne, yawg vau hlo yawg nyob dlej los? Yawg ces nyob pem toj kuv ces kuv sawv tsees lug ces kuv saib hlo ntawm qhov chaw pawv ces kuv xuas zog kuv taub hau ces tsoo heev ces kuv xuas zog tsis hnov, zoo nkaus tsis tag qhov twg ces kuv sawv tsees mus nrhav yawg xwb. Mus nrhav yawg, yawg twb yuav qaug lawm. Yawg yuav qaug, yawg yuav zoo li kws ntawd li peb yeej tsis paub tom ntej tom qab li. Yog cov pob zeb ya mus raug los yog sawv ib lub ntawd hab? Yawg raug yawg sawv yawg ya ces cov pob zeb yawg ntsawj ya na ces yawg ya mus poob nrag qab na ces yawg rau qhov poob ntshai mus nplawm pob zeb na. Nag hmo peb tuaj es twb tsis pum mej ne. Es nag hmo wb yeej ua hauj lwm peg ko li os. Yeej ua hauj lwm peg li. Meb tuaj yawm pob zeb qhov twg mas? Wb tuaj noog pob zeb xwb, tuaj noog pob zeb luj es cov koj kas cwj no ces wb tuaj txug ib plag ne. Meb nyob pem kwj ha los? Peb nyob pem kwj ha kws peb tua pob zeb peg ne. Peb no peb yeej ua hauj lwm peg ko ib hnub peb yeej tua pob zeb peg ko ne. Yog li ntawd, qhov no yog qhov kws nws tab tom pab qha has tas, pab tag lug no yog qhov kws nws pab qha has tas yog vim li cas, los npaj tawg li cas, nws pab rau suav dlawg noog lawm. Suav dlawg yuav los cev faj thaum uas tej kev tua pob zeb no suav dlawg yuav los tau cev faj txhaj li tsis zoo li tej qho es yuam kev li ob tug kwv tij Hmoob no. Ntawd mas kub kub tso, koj ces kawg tsum zoo xwb tab sis mas heev tsuas yawm lawm. Yawm mas has cas los ntshe yuav nyuaj sab li hab ne, yuav tsum khuv tom ntej seb zoo cas xwb lauj. Ob kwv tij kws mus tua pob zeb es tus tij laug tau tag sim neej yog tus kws tab tom pw ntawm no na.